иахьа имҩаԥысуа аҽазыҟаҵарақәа зызку акомандирцәа реизыҟазаашьа, русеицура, аибашьра анцо аамҭазтәи иазааигәаны абас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа наҳагӡоит. Иахьа ҳаҟан ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал, ҳаҟан актәи абригада, Очамчыратәи актәи абригада, иахьа ҳашәҭоуп аҩбатәи абригада. Ара ишәылагылоуп аветеранцәа, 30 шықәса раԥхьа Аԥсынра зыхьчоз шәақь ԥынҵала. Иахьа уажәраанӡа шәара инажәгӡо аусқәа кыр аҵанакуеит.